Vande Mataram zingkum 150 machut Ukhrul District li mayonhaira. Ukhrul District Census Phase 1 Pre-Test wui vang Shokvao, Ramva, Hatha kala Tushen khaung matili kapangkhuihaira. Mi 11 kazā kahaili khangasun Maoli athei Ukhrul Food Security Officer na aja test sāra dalei. Popular sorkar semkhavai kasāli Manipur wui legislator saikora khokha sāda khalei former Chief Minister Biren na phongshokhaira. Hello, Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Mahak Ningshen ina pāmidalei. Paobing maisaina nganāngarumsa. Vande Mataram wui zingkum 150 machut Manipur State Film Development Society, MSFDS, Palace Compound, Imphal li angrān angi khuikāhaira. Angrān angi chili Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla, MLA, Chief Secretary, senior officials bing vāzanga. Governor na kahāng patriots kala writer Bankim Chandra Chatterjee na 1875 li kakapi Vande Mataram hi lāmang maningsāmana, kha avāramli leikashi, khayākashi, matai kachitheina da phongshoka. Constituent Assembly na Vande Mataram hi national laa sāra da 1950 li adopt kasā tharan India wui collective machut shape kasāli laa china contribute kasā chi machut miya kaji hāngsanga. Zingkum 150 wui thili Vande Mataram wui chānpao china leiret barriers makānda Indian bingli khokha sāngasakda lei kaji Governor china hānga. Laa china kasatda khalei khokha kasā, chingri kahai kala mangā khavā chili shurda Viksit Bharat 2047 ningrin chili sharuk khuikhavai Governor na kasat haira. India na national laa Vande Mataram wui zingkum 150 kakashung machut khamayon angrān angi Ukhrul District lila khuikāhaira. Vande Mataram 158th anniversary hi kum akha zatvāki kaji angrān angi sāda aya tarik 7 na haophoklaga zingkum ngaphei tarik 7 na tangda activities ngatateida khuikāra dalei. National Implementation Committee wui athishurda district ngatateidawui schools kala colleges bing aya ngathor national program li ngasunda Vande Mataram laa kasā angrān angi khuikāhaira. Yaruina laa kasā chi district administration wui department ngatateidala national program li ngasoda sāhaira. Kala Census of India 2027 Phase 1 HLO Pre-Test wui vang ENS training achahon tarik 5 wui eina kasā chi aya DC Conference Hall li mapung phālāk eina kupsanghaira. Chili enumerators 13 kala supervisors khani zangra da DIO na pao mishoka. Census chānkakā chi manual database wui eina digitalization onkakhuili kahap maleikhavai training china supervisors kala enumerators bingli kankhana skill kala awor chishutmi kahaina. Kala chi rākhara Pre-Test wui vang, Pre-Test chi ajakum tarik 10 wui eina haophokta 30 eina tangda sāra. Ukhrul District li Census Phase 1 Pre-Test chiwui vang Shokvao, Ramva, Hatha kala Tushen khaung mati hili kapangkhuihaira. Pre-Test chi Ukhrul Deputy Commissioner na Principal Census Officer sāda Rural Charge khuira kala Ukhrul SDO na Charge Officer sāra da hānga. Pre-Test hi mapung phākhavai sorkarwui initiative hili yaruina katom mikhavai pohaira. Ukhrulli supervisors kala enumerators bing chila Vande Mataram laa kasā chili Additional Deputy Commissioner Polly Makan li ngasoda sharuk khuiya. Pao hi DIO na mikashok athishurda phongkhamina. Maoli Pola kaho athei kashai eina naoshinao 11 kazā haoda ngashar khavai hānghaira. Leinganonli zatda khalei athei akha English eina Maoli da kapisang kala Hindi eina Pola da kakapi athei chi kashai eina Ukhrul District wui mi 82 kada food poisoning sāda arishangli vāngahā kakhui shokhaira. Maoli Pola kaho athei chi FSSAI number 1032400 2000070, Guwahati, Kamrup District li khalei Global Trade Link Private Limited na kasem kala market kasāna. Athei chi kashaili ngasunda mi tarākha kazā kahai pao chi kashā eina Ukhrul Leisak Longna yangsangda Ukhrul dealer khaniwui eina athei chi mi kashok khamlaga police wui pāngli misanghaowa ji. Dealer bing china kahāng thākha Maoli athei chi whole bag li lupā 2000 miya. Kala whole bag li packet 10 zanga, packet akhali Maoli athei stick 50 zanga. Athei stick avavali lupā 5 eina khamina ji. Dealer bing china kahāng Maoli athei chi leinganonli ungda masāngranga kala athei kathar khaung chi WhatsApp group li Imphal Khoyathong Masjid Road wui Bindu kaho wholesaler wui eina order sākakhuina da hānga. Athei chi chithāya da pao kashā eina mayorshokluimana, wholesaler pālila hānkhavai hānghairasāya da Ukhrulwui dealer bing china hānga. Ukhrul Food Security Officer Thokchom Jayanta Kumar Singh shuti leihaoda Kamjongwui FSO Dr. S Pokhreli aja ngazin kalaga test sāmira da khalei Ukhrul Food Security Indian Sorkar Women and Child Development wui Union Minister of State Savitri Thakur na Jiribam District li ungyangsang haira. Manipur li khani thangwui vang ungda Savitri Thakur li ngasoda official katei Additional Secretary, Ministry of WCD, Validi Premchand, Additional Private Secretary Rahul Parmar kala Second PA to Minister Saurabh Videvi la unga. Union Minister china DC Office Chingthong Leikai li Jiribam Deputy Commissioner Krishna Kumar kala senior official kateili samphanga. DC Office li Savitri Thakur na thānda district level kazip pama, district administration kala department ngatateidawui district level officer bing zangda district chili khuikāda khalei central scheme project maram ngasan haira. Department bing china PowerPoint presentation mida project mangā khavā kala kasak kahap khalei maram hāngchitheiya. Union Minister china scheme, program kala project ngatateida review sāda flagship program implement kasā atam chāda zatkhavai kasat haira. Health kala education li mathāda zatda khaleiwui vang Union Minister na Jiribam District li sokhangai phongshok haira ji. Communicable Disease Control Program kala National Child Health Program wui azingli district china mathāda sāhaira kaji hānga. Education li Union Minister china kahāng, Jiribam District li private school 110 kahaira. Kala kilometer 1wui alung kachida primary school leihaira da hānga. District chili Jal Jeevan Mission wui azingli tara supply project la mathāda lei, electricity sector lila mangā vāda lei. Kala shongfa infrastructure matailāk eina Jiribam Tipaimukh Main Road project li mikyan mathālāk eina haida lei da Union Minister china kahāng IT pao samphanga. Popular sorkar semkhavai kasāli Manipurwui legislators saikora khokha sādalei kaji former Chief Minister N Biren Singhna phongshok haira. Media li khangazekli Birenna kahāng, sorkar kathar kasemwui shongpong zā haophok haira. Maram hi Biren Singhna Vande Mataram 158 years wui angrān angi Tampha Sanglen Imphalli paomibingli kahāngna. State li humanitarian kasak leida khalei hi makānkhavai stable kala representative sorkar khuikharā hina da former Chief Minister china hānga. Yaruina kapangkakā sorkar khuirā kahai tharan displaced shimkhurbingwui problems chi awui priority ngasāra kajila hāngsanga. Pao hi ID News wui eina samkaphangna. Manipur International University, MIU li UGC wui State Private Universities Defaulter List eina khuishok haira. University Grants Commission wui framework makashurwui vang rida MIU la defaulter list li zangkasāna. MIU Registrar T Brajeshwar Devi na chānpao kashok athishurda university wui aming chi defaulter list wui eina Tatraha tarik 6 thangwui eina formally khuishok haira. UGC wui regulatory requirements kashung khangasakwui vang university wui teaching, non-teaching kala administrative staff li ningkashi phongshoka. Shillong Rajbari phei katābingwui tungli FIR thāsangkhavai poda Kangleipak Khanba Lup KKL na police li complaint thāsang haira. Imphal Police Station Officer in Charge li complaint mida Shillong Rajbari site chi sākakhayangli responsible kasābingwui tungli first information report thāsangkhavai KKL na pohaira. Complaint chi KKL Secretary General Luwangcha U Ngamkheingakpa na shoi sāda responsible kasābingli ainwui azingli charge sākhavai pohaira. Manipurwui Royal Ancestral Heritage li khangasun khamataiya apam chi chitheida sākakhayangna da phenhaira. FIR thākhavai michang makasā investigation sākhavai kala taida khalei apam chi masākhayangkhavai ngākkhami pohaira. Destruction chili kazangbing accountability poda khangayi legal action khuikhami pohaira. Monsang katamnao STS kathānabingli assault kasā otshot maramli chamkhana khuirā haira. Tatraha thumrā ngayā Bijoypur ngalem Kakching Lamkhai Balel Road li assault otshot kashok chiwui vang victims kala accused shiwui minganinbing tui ngami khuihaira. Monsang Tribe Union na thānda khanishi chi achahon tarik 4 kala 6 thang NG Mono Monsang Memorial Hall, Japhaoli kazip pamhaira. Chili Monsang Tribe Union, MTU na victims wui minganin kala United Committee Balel, UCB na accused shiwui minganin sāda vāzanga chi. Khaninishina otshot maram chi chingri khavai ninghai eina ngasan ngaroka chi. Ngasanlaga MTU kala UCB na Monsang Naga customary law wui azingli mayākhangarok khuirāda chikathā otshot chi mashokluimara kaji tui mihaira da ID pao samphanga. Phaikar thakta khuikhamiwui vang Kakching Police li organization china ningkashi phongshoka kala chingri khavai hotkhanali katom khami civil society groups binglila ningkashi phongshoka. Yaruina advertisement nganāsa. Ukhrul District Headquarters Raikantangli khalei Thotharin Worshimli otpam ngatateida hāngdalei. Session 2026 to 27 wui admission la chishat haira. Dedicated ningkasang kala ot pangda kasā mibingli chishutmewui otpamwui vang ngahotdalei. Subject kala qualification darkar kasā hithādalei. English subject wui vang BA English and above akha phādalei. Chiwui talop lupā thing 11 eina haophokra. Maths wui vang BSc Maths, PCM and above mi akha darkar sādalei. Chiwui talop lupā thing 14 eina haophokra. Hindi wui vang 10+2 wui Hindi and above mi akha khuisangra. Chiwui talop thing 10 eina haophokra. Kala subject kateiwui vang any graduate and above mi akha khuisangra. Chiwui talop lupā thing 10 eina haophokra. Hāngkahai subject saikorawui talop mashing chi candidates chiwui qualification, efficiency kala experience athishurda ngazekra. Chishutmewui otpamwui vang thākasangbing chi communication skills kala English fluency leiphalungra. Ningkasangbingna handwritten application li CV kala academic documents photocopy ngasoda school office li misanglu. Maningakha WhatsApp li soft copy chi 8132824567 maningakha 8731875599 li mivāpaira. Application mikasang khanaowa zimiksho kum hiwui khayon December tarik 10na, interview khayon tarik 15 maningakha 16li sālapai. Shortlisted applicants bingli selection process wui vang hāngrāra sāra. Worshim chili gari kathaonao driver ningchāngdalei. Achei arei kathei experience leikahai driver zingkumva 2026 wui vang ningchāngdalei. Sākhangaibingna phone number 8132824567 maningakha 8731875599 li ngahānlu. Gari kathaowawui tolop lupā 6,500 eina 7,000wui alungli ngasankhuipaira. Kapi kapam school campus li khalem eina pampaira. Totharin worshimli 2026 to 2027 wui vang admission haophok haora. Freshers bingwui vang admission khami kachāng hiwui tarik 10 eina haophokra. Chi classes pre-nursery wui eina haophokta class 9 eina tangdawui vangna condition apply sāra. Admission wui vang 8132824567 maningakha 8731875599 li ngahānvālu. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Vande Mataram zingkum 150 machut Ukhrul District li mayonhaira. Ukhrul District Census Phase 1 pre-test wui vang Shokvao, Ramva, Hatha kala Tushen khaung matili kapangkhuihaira. Mi tarākha kazā kahaili khangasun Maoli athei Ukhrul Food Security Officer na aja test sāra dalei. Popular sorkar semkhavai kasāli Manipur wui legislator saikora khokha sāda khalei former Chief Minister Biren na phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.